Ayo ndak ado pakai, kayak namo itu, Bu? Pakai imajinasi. Lah duo salah lai. Nan katigo ko pertanyaannyo, Bapak Ibu, yo agak rumit, Bapak. Apa pertanyaannya, Tuanku? Ambo yakin semua orang Caniago batuhan kapado Allah. Betul? Nan aniang tu baa tu? Ambo yakin awak batuhan kapado Allah. Iyo Allah Tuhan awak, Bapak Ibu? Batanyo ambo kini, manga karajo Tuhan awak kini? Tapi Tuhan awak Allah. Manga, Bu? Mandok manga? Mandok, ceh. Nah. Tak tajawab doh, Tuanku, barati ndak ado barasaki dia lah, ambo baliak lah. Nah, karajo Tuhan awak kini adalah mempersatukan kaum Caniago corong pencong. Tu karajo Tuhan kini, Pak. Iyo apo indak? Oh, iyo apo indak? Takbir! Samo jo, Pak. Bayang Sani, Bayang Utara, Bayang Selatan, Pasisir Selatan, Pariaman, Kota Padang, di mana saja, ndak na di Minangkabau ko tingganyo, Pak. Di Medan, di Jambi, di Australia, di Bali, di Jakarta, Limkos, di Singapura, di Malaysia, asalkan orang Minang, apapun sukunya, pasti nyo mambawa undang-undang, ka ateh samo mandaki, ka bawah samo manurun. Inilah dia tujuan kita dalam kebersamaan. Sakik samo diraso, Pak. Jan sakik surang se. Ambo, Pak, pernah ambo dulu sakali, Pak, sakik. Sakik tu rancak lo sakik tu kiro, Pak. Kini ambo sehat ko, Bu? Payah, Bu. Pagi jam 8 lah barangkek Padang Panjang tu. Cara di Tirta Alami seluruh guru-guru madrasah aliyah negeri. Samo jo, Pak. Labiah 80 urang gurunyo, 100 labiah. Jam 12, 11.30 salasai, 12 sudah makan, barangkek lo ka Padang. Tibo di Padang, singgah sabanta, zuhur, lansuang lo kamari. Tibo siko jam 5.30, Bapak Ibu, masuak hotel, istirahat di hotel. Jam 7, muluik ditelepon dek Tino, Pak. Ah, jam 7 baru tu. Tunggu lo, ambo istirahat, ambo matikan HP sampai jam 8. Jam 8 ambo mandi, salat Isya, makan, sudah ambo makan, ambo keluar. Di lua hotel baru ambo iduikan HP, ambo telepon lai, Bapak Ibu. Ambo lah siap. Maka ini artinya apa? Sehat susah awak dek Pak Pino. Sehat susah awak dek nyo, uda ko sia namonyo, Pak Pino? Yang maundang bawah? Kapal? Noval. Ah, yo, Noval. Ah, Noval. Pak Noval. Ambo lah nanyo identitasnyo. Maaf, Pak, saya bicara dengan siapa? Dibuek e pangkek e sadoe, Pak. Sajak di Kapolda ditulih e deh. Aku iyo ko, cemo kan. Atu mako ambo sagan manyalamannyo tadi, Pak. Wah, nian-nian di basiko tadi nyo, Pak Pino. Nyo cameh lo cari ambo kan. Alah samo-samo cameh je awak kiro e. Mujua dijapuik e dek mak imam kalua. Ndak ambo tagak simpang tadi, Pak. Sabab urang Minangkabau mode itu, Pak. Kalau urang Minangkabau itu gaya itu, Pak. Awak tibo di rumah urang cacaliak tu, cacaliak lah awak dulu. Nah, kini kerjaan Tuhan manyatukan kito. Ambo ndak manyangko doh, Pak Nopal. Sajauah ko ambo di Pariaman bisa dihadirkan kamari. Ini kan adalah raso. Raso kito, Pak. Kalau ambo sabananyo ndak, kan bisa jo ndak kamari ambo doh. Kenal se indak, basobok se indak, parjanjian ado indak ado, sagalo macam, ndak ada. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala mananamkan kapado kito raso jo pareso. Baa raso di awak? Urang sumbayang, awak ndak sumbayang. Ah, baa raso? Kok amak nan tuo ko, yo lah yakin ambo, Pak. Ndak ka namuah gai nyo manik. Talambek se subuah namuah ko, Mak. Mak, se subuah jam bara siko, Mak? Ndak tajawab kecek awak di urang. Ah, bialah, awak tu mangko ka dakek tadi bukak. Kiroan nio se, "Pak, Pak, se subuah siko pagi tangah ari." Oh, pagi. Jam bara tu? Jam 9. Subuh, mantap, Bunda. Ya, oke, Bu. Sumbayang subuah ko siko kiroe pagi. Kalau angkek si Pino, Abang Noval, bisa-bisa jo ndak sumbayang subuah, yo. Tanyolah ka indak tu. Tapi kalau andek amak gua, amak ambo nan tuo gua, manga ndak sumbayang, manga talambek iko, alun jago ayam bo, nyo lah jago dulu mah. Mato nan malalok lai. Tanyolah ka amak ka indak tu. Jam 3 bakukuak. Alah, jago lai. Lai ka sungai, dah tu, nyo lalok baliak. Andak amuah lalok mato lai dah, Pak. Ah, sumbayang subuah ndak pernah tingga dah, Pak. Ah, baa kiro-kiro raso di awak? Awak urang nan maagiah rasaki Allah, nan maidupkan Allah, nan sagalo macam Allah. Kini Allah memerintahkan kepada anda, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul lazi khalaqakum." Wahai orang-orang, wahai manusia, sembahlah Tuhanmu yang telah menjadikanmu. Allah manyuruah manyambah nan manjadian awak. Kalau taraso di awak patuang manjadian awak, sambah patuang. Kalau taraso di awak Yesus manjadian awak, sambah Yesus. Kalau taraso di awak suami awak nan maiduikan awak, sambah suami. Taraso di awak mamak awak nan manjago awak, sambah mamak. Ado di Minangkabau mah. Tapi kalau taraso di awak Allah nan maidupkan awak, jangan lupa limo kali sahari samalam. Wah, bapak-bapak, ibu-ibu, lai nampak jo ambo lai ko? Pulang wak lai. Iyo kan? Ayo, kalau iyo, pulang lai, Bu. Alun tadi iyo, kini alun lai, lai. Alun, kalau alun ambo tambah, tapi kalau alah agak surang je, ancak awak pulang, Bu, pado bangih jo ka awak nan surang tu. Nyo alah cek ibu, alun jo ka cek ibu. Ibu-ibu ko tu mode, Pak, alah awak nyo alun jo deh. Alah alun lai, alah alun apo nan alun deh ni. Alah ande lah deh sanang lo ati kami. Alah, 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 kok alun deh jago iyo lah. Sanang jo ati tu. Nah, jadi artinya, kalau bapak, kalau ibu, persukuan Caniago, umumnya anak-anak Minang, di mana saja Anda berada, maka persatuan, kebersamaan tetap, Pak. Kalau kami urang Pariaman, Pak, namonyo PKDP Indonesia. Di Indonesia ko, Pak, ketua PKDP-nyo dulu adalah John Kennedy Aziz, tak salah. Indonesia. Sebelumnyo dulu anggota DPR provinsi juga, namanya Bapak Refrizal, anggota DPR RI Partai PKS dulu, Pak. Itu ketua PKDP, Persatuan Keluarga Padang Piaman. Seluruh dunia tu, Pak. Ada sampai Australia, sampai Malaysia, di mana saja, ketuanya satu. Nah, kene Bapak Ibu, orang Caniago Pencong, orang Caniago Korong Pencong, orang Caniago barado di Bayang, orang Caniago Pasisir Selatan, ambo harapkan kembangkan sayap Anda. Jan sampai Caniago Pencong jo yang basatu. Apo salahnyo kito bao Caniago nan di Bayang? Caniago nan ado di situ, di ma namo tu, Pak? Painan. Siko, apo namo Painan juo? Bayang. Bayang. Tarusan, di ma tu, Bu? Tarusan. Ah, Tarusan ado lo Caniago, Bu. Ah, mungkin pendek kato, kalau masin muluik, Pak, mungkin hari ini awak 200 urang, mungkin tahun depan bisa 500 urang. Amin ya rabbal. Tapi lihatkan kepada dunia, inilah urang beradat. Adaik awak tu ndak payah doh, Pak. Ndak ado rumah sekolah doh, Pak. Tando murah tu. Kalau pakai rumah sekolah, payah tu, Pak. Baraja bahasa Inggris, payah. Ambo baraja bahasa Inggris tu, Pak, karano payah, ambo ambiak jo jalan pintas supayo ambo pandai lansuang. Ambo perhati-perhatikan bahasa Inggris ko, Pak. Kalau pena, pen. Who it is, it is a pen. Kalau gelas, S. Iyo kan? Kan murah tu nyo. Kalau tonggak, tong. Ah, jadi ambo langsuang pandai jo bahaso Inggris nyo, Pak. Ambo nampak ambo basingkek-singkek, sakuduang-sakuduang jo, Pak. Apolagi bahaso Indonesia lah bahaso Minang, Pak. Lah bahaso Minang jo bahaso Indonesia miripnyo. Nah, jadi adat Minangkabau, kenapo ndak ado sekolah itu ko? Sekolahnya 24 jam dalam kehidupan. Apo keputusan adaik Minangkabau? Keputusan adaik Minangkabau adalah raso jo, Pak. Kalau lah baraso sanak kamanakan ko Mak Datuak, lah bapareso nyo Ngku Datuak, alah baradaik Mak Datuak. Tapi kalau ndak ado raso jo pareso e doh, beko lah sudah mangaji ko, tu nyo lari se pulang lai, ndak nyo makan nasi nan dimasak urang tu doh, Pak. Ah, tu iyolah, ndak ado tu doh. Urang lah masak-masak ko, Pak, banyak yo, nyo lari se lai. Sia makan lai, buang-buang samba awak, Pak. Nah, jadi oleh karena itu contohnya, kini sarantak dagang ka pulang, sarangguik tabu di maliang, hari lah jam 11, waktu kita sudah selesai, ambo tambahkan bonus untuk Anda semua. Apa itu? Kullu nafsin zaikatul. Kullu nafsin zaikatul. Seluruh yang bernyawa pasti mati. Ungku Imam, mamak kami basamo, lah bara umua kini? 25? Ganjil, Mak. 35. 65 berarti mamak alah pensiun yo, Mak, yo. Alah, Mak, manunggu mati je lai, Mak. Ambo bisa nyabuik apak, kalau apak nyabuik ka nyo, bangih nyo. Kalau ambo ndak, ambo bunyi bak garah tu nyo, Pak, pi sabana basarius, Pak. Kalau lah 65 tu, Pak, kalau 66 umua tu, Pak, satahun ai mati, Pak. Ndak picayo awak doh. Kalau umuanyo 70, bara taun lai tu, Pak Nopal? Andi lo Pak Nopal ndak tahu lai doh. Salah. Kalau 10 taun lai, 75 umua Mak, dak agiah kamanakan Mak doh. Oke lah, 75 umua Mak 10 taun lai. Tapi ambo labiahan, Mak. Umua Mak bisuak ko di ateh 80, insyaallah, amin. Ah, kalau 80 barati tingga 15 taun lai. Iyo, Bu. 15 tahun lagi, Bunda. Maksudnyo ibu-ibu bunda kanduang, kito etong, Bunda. 15 taun lai, Mak Imam tingga umuanyo lai. Masya Allah. Tahun, tahun, tahun. 14 tahun. Bara tingga lai dunsanak? Satahun. Bulan, bulan, bulan. 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Minggu, minggu, minggu. 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Hari, hari, hari. 6 hari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, jam, jam. 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Nik, nik, nik. Wahai urang Bayang, wahai urang Pasisia, wahai urang Korong Pencong, wahai urang Caniago, wahai dunsanak ambo sadonyo, bara tingga umua Mak Imam lai? Saminik. Tiak, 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 tiak. 59 detik, bara tingga lai? Sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang. Allah ndak tantu, Allah ndak tantu, Tuhan ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, jahanam menunggu Anda. Bukan Mak Imam saja, termasuk diri saya, kita semuanya. Jan murah-murah je ibu apak mati. Kini kan banyak urang mati. Sumbayang ndak ado, puaso ka patanggo ndak sato lo doh. Mangaji ndak ado, basadakah sapilik kariang, ai inyo lo nan mati dulu. Matian namo itu, Bu. Lu manga-manga lai lah mati, ari Bu namo itu. Mati ari Bu tu. Jaleh dek mato deh. Mati e namo e, Pak, supayo lamo takana dek awak. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, basadakah indak, namo e mati an. Ai, tu namo e. Dek lamo takana dek awak saketek. Jan murah-murah aja di ibu, makan cangok, minum buek, lalok ba-AC, rumah mewah, tapi sambayang ndak amuah. Ah, urang. Ambo ragu juo jo urang Caniago ko sabagian, Pak. Sabagian, ndak sadonyo, Pak. Ambo aleh kato Ustaz Martuah. Sabagian urang Caniago ko ado juo mode tu. Bayang maleh, puaso maleh, sadakah maleh, salawek ndak ajan, nolong urang pa maleh, ah, mati yo. Mati apa ini, Tuangku? Kecek amak tu mati kosong, Tuangku. Ndak ado bawa apo-apo doh, cek lah nyo doh. Oke, Bapak Ibu, kalau iko nan terjadi di dunsanak ambo, terjadi di bapak-bapak, terjadi ibu-ibu, barangkek kosong kapa, Bapak Ibu. Awak di ateh dunia ko hanyo lahwun wa la'ibun, bermain-main saja, marantau. Kalau marantau, pasti pulang kampuang. Ah, kecek Mak Datuak Rajo Alam, satinggi-tinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap ka kubang juo. Salamo-lamo awak iduik, awak pasti innalillahi wa inna ilaihi. Tapi kalau lai ndak ka mati, kalau lai ndak ka mati awak dulu sanak, silahkan ndak sumbayang. Tapi kalau lai ka mati, ancak jalin hubungan jo Allah. Hablum minallah, hablum minannas, jo Allah, dengan Rasul, dan dengan manusia. Pasti baikkan hubungan. Selama Ramadan, hubungan kito lah terjalin baik dengan Allah. Lah puaso awak siang hari, bataraweh awak, ndak bagunjiang lai doh. Baik ibu-ibu bundo kanduang, salamo bapuaso, lai sato bagunjiang. Lai? Astagfirullah. Lah puaso bagunjiang jo, lai apo mode ibu ko? Lai ndak ado bagunjiang salamo bapuaso? Kini puaso ndak ado deh doh, alah mulai baliak. Alah mulai lo baliak kini, Bu. Lai ndak, alhamdulillah. Kadang-kadang jo ambo-ambo beko ko, Pak. Iko pajai kiro ye. Salamo ko den caliak di TikTok, den caliak di Facebook, den caliak iko lo bantuaknyo, itam lo bantuaknyo. Pagi tadi baju mo pas itu, Bu. Caliaklah di apo, secara langsung, ya. YouTube, kalau tu, Bu. Caliak YouTube Muhammad Arif TBS. Tu bana baju, Bu. Nan dalam foto tu pakai. Tapi kalau itu pagi tadi, Bu, pakai lo iko baliak, kecek urang beko bansaik namo. Tu ka itu baju tongku nyo. Tadi putiah, ko putiah lo liak je. Patang putiah lo je. Ah, kadi, Pak, singajo, Pak, karano ambo undangan e, nampak dek ambo sarato niniak mamak, ambo pakai baju yang kental dengan Minangkabau, hitam luar dalam. Hati hitam ko dak kotor ko, Pak. Berani, sejati, sejahtera, Bapak Ibu. Apapun masuak kanai hitam ko, salasai sadolah, Pak. Tu makna e, Pak. Ado masuak kamari salasai. Cubo ngko, cubo lah. Ambo ndak minta-minta ka pandai awak, gitu. Tapi insya Allah, Bapak Ibu, dengan izin Allah, mukasuik kito akan disampaikan, diamalkan, dipacahkan rencana dan niat ikhlas kita. Inna amalu binniyat, apo juo nan kito niatkan, kalau bersih, insya Allah dikabulkan Allah. Amin ya rabbal. Nah, jadi kini terakhir ko kaji awak, karano ini bonus Bapak Ibu, lah 7 menit bonusnya. Kaji awak adolah baa awak jo Tuhan. Kok iyo awak ka mati dunsanak, kok iyo awak ka pulang kampuang. Pulang kampuang tantu bajalan babuah batih, malenggang. Yes. Kalau pulang awak dari Jakarta, Bapak Ibu, apo yang awak bawa oleh-olehnyo? Dodol. Kalau pulang dari Pakanbaru, apo, Bu? Naneh. Kalau pulang awak dari Medan, apo, apo? Salak. Kalau pulang awak dari Padang, awak bawa? Mingkuang. Kalau pulang awak di dunia ka akhirat, apo awak bawa? Lamang apo? Apo dah? Amal, ah, bagus. To the point saja, karena waktu yang memisahkan kita. Kalau mati, Bapak Ibu, bisuak, alah cukuik amal ka dibawa? Oi, alah cukuik? Alah cukuik? Kalau alun, kalau ado dunsanak nan indak sumbayang, mulailah sumbayang. Kalau ado nan lah kayo ndak basadakah, basadakahlah. Kalau ado anak-anak awak nan kalianam, masuaklah ka pasantren lai. Jan ditiru cara setan, Bapak Ibu. Maaf, ini kasar, wajib ambo kasarkan, karano ndak amuah nampak ambo barubah. Amek anaknyo kali anam, "Ka ma, Mak?" "Ka manyambuang." Anda salah. Rasulullah berpesan, "Yang menentukan anakmu Yahudi dan Nasara tu adalah kamu sendiri." Nak, tamaik kali anam, Nak, masuak pesantren, Nak. Itulah tugas ayah jo induak. Ndak batanyo ka nyo doh, nyo paja ketek mantu deh. Nah, itu deh anak sekolah, kawannyo banyak ikin, kawannyo sekolah sinan. Itu lah nyo turuikan hawa nafsunyo. Tidak begitu baranak urang Minangkabau, Bapak Ibu. Anak saparentah ayah jo induak, kamanakan saparentah mamak. Inilah ajuan Minangkabau salamo ko. Ko indak? Tamaik kali anam, "Ka ma, Mamak?" "Ka manyambuang rencana." "Awak ka SMP, Mak." SMP tu lah suah dek, Mak, bisa pakai HP, bisa bebas. Kalau santren, ado, Mak, ndak buliah ba-HP, kuno, sumbayang, salawat. Salatullah, salam banci wak dek, Mak. Ah, kalau itu mau di awak salamo ko nyo, mulai anakmu yang kelas 6 ini, jangan coba-coba suruah tantuan jalan duit. Kini kan ado provokasi ko. Ah, kini kama ado anak awak tu, itu kan dituruikan. Contoh, inyo main pistol, ah, masuakan jadi tantara. Ko nyo main aia, ah, jadi polisi aia. Itu betul tu, betul. Tapi kewajiban sebagai orang tua, tolong, kalau ambo punyo niat, Pak, ambo mungkin tapicayo, tak indak amak-amak ibu-ibu, ambo diagiah Allah anak banyak, Bapak Ibu. Kiro-kiro ibu, umua ambo kini 46, Bu, ah. Bara takok di ibu anak ambo, ibu? Alah bara, Bu? 11. Bara? Tujuah. Ibu bara? Anam. Ibu bara anak? Tu ibu tu tujuah anak ibu. Ko anam. Ibu bara? Sambilan. Uni alun baranak? Ampek. Ah, ya. Nama-nama caliak YouTube lah tahu eh bara anak ambo. Nama nan indak tahu doh, takok-takok se nyo. Ambo punyo anak alah tujuah, Bunda, betul sekali. Caliak YouTube tu, Pak. Caliak Facebook. Yang ambo katokan kapado Allah, "Ya Allah, walaupun bagaimanapun kahidupan ambo, ya Allah, anak ambo katujuah-tujuahnyo, ya Allah, tamat katujuah-tujuahnyo pondok pesantren sampai kalai tujuah dulu, ya Allah. Kok ka kuliah di kedokteran, kok ka jadi polisi, ka jadi tantara, jadi hakim, jadi apapun, jadi guru, silahkan. Tapi, ya Allah, ambo minta tamaikkan anak ambo kalai tujuah di pesantren dulu, ya Allah." Lah bisa nyo mangaji kitab gundul, lah tantu dinyo maksud Quran, lah tantu dinyo Tuhan, kok ka jadi apo, jadi apo lah di dunia ko lai. Alhamdulillah, Bu, lah ampek di pondok pesantren, Bu. Nan partamo Rizka, nan kaduo Azhara, Rizka Arif, Azhara Arif, nan katigo Najwa Arif, nan kaampek Azhara Arif, nan kalimo Azmi Arif, nan kaanam Alfan Arif, nan katujuah Alwis Qarni Al Ma'arif. Yo, lupo lo ambo, Bu, dek banyak. Iyo, Pak Bino, Pak Noval dek banyak, lupo biaso se nyo. Alah tujuah, Bu. Mungkin bisa memotivasi Anda. Angku, kalau masuk pesantren tu biayanyo gadang, Tuangku. Itu bohong. Ado urang ini, Bu, anak masuk pesantren 20 juta. Kami masuk pesantren hanyo, Bapak Ibu, 100 ribu saja. Kalau yatim piatu, Pak, kami gratiskan di pondok pesantren kami, Pak. Kalau miskin, buek suek miskin, kami biaya di pondok pesantren, Pak. Insya Allah, anak kito akan Islami. Model itu Minangkabau, Pak. Saiyo sakato, nan lamah ditaua. Tu Minangkabau tu, Pak. Kurang ditukuak, ilang dicari, lupo diingekan. Model itu undang-undang Minangkabau. Maka oleh sebab karena itu, mari kito cari bekal untuk ke akhirat. Mari kito pertahankan citra Minangkabau kito, khususnyo di bawah payuang panji Tuanku Rajo Alam atau Datuak Alam, Rajo Alam, dalam kebersamaan. Seperti yang dikatakan oleh mamak tadi, dikatakan oleh angku-angku datuak yang pertama tadi, bahwa ini adalah kebersamaan yang sangat berharga yang harus kito pertahankan. Semoga tahun depan, tahun depannyo kito lebih besar lagi, lebih bersatu lagi, lebih saiyo lagi, dan semoga selalu diridai oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji kito sedang terbengkalai. Kalau berumur kito satuo, ambo sanak kamanakan urang di siko sabananyo mintak maaf zahir dan batin. Sebelum ambo mamintak maaf, pastinyo ambo lah mamaafkan kito basamo dalam rangka bertemunyo yang baik dengan yang baik. Halal artinyo baik, bi artinyo bertemu, halal artinyo baik. Bertemulah orang baik dengan orang baik. Baa di kito basamo dunsanak, lai baka maafkan awak sadonyo? Lai bagian maaf kami sadonyo sakeluarga? Assalamualaikum.